Тӑван ӑшши пуриншӗн те хӗвел ӑшши пултӑр. Сӗлсе ҫиме ҫу лайӑх, пуҫса ҫиме пыл лайӑх. Тӑванӑмсем ҫумра чухне пурӑнмашкӑн пит лайӑх. Аван-и хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑл тӑвакансем. Ку эрнере тепӗр ҫитнӗ ҫырусемпе паллаштарма ирӗк парсамӑр. Пӗрремӗш ҫырӑва Виталий Геннадьевич Козлов ҫитерчӗ. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Красноармейски районӗнчи Исаков ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан мӑшӑра Раиса Петровна Козловӑна пӗтӗм чунтан ҫуралнӑ кунӗпе саламлатӑп. Вӑл пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Раиса Петровна маншӑн, мӑшӑрӗшӗн больницӑра сипленнӗ вӑхӑтра мӗн чухлӗ кулянман-ши, мӗн чухлӗ тӑрӑшман-ши? Раиса Петровна, тавтапуҫ сана. Ҫӳлте Турӑ яланах пулӑшса пытӑр. Салампа, Виталий мӑшӑру. Хӗррине кӑна сана сунатӑп. Сан ҫуралнӑ кунпала саламласа, сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр шур чечек ҫыххи йӑтса, сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр шур чечек ҫыххи йӑтса. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес-ешӗл пӗр-ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Пирӗн ҫывӑхра ыр ҫын пулсассӑн Пурӗ ҫак тӗнче чылай илемлӗрех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн Пурнӑҫ ҫулӗ улӑхри чечек пекех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн Пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, Кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес-ешӗл пӗр-ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Сан ҫуралнӑ кун хӗвел йӑл култӑр, Саламлаччӑр тӑвансем ыр кун сунса. Сан ятпа телей пурте шеп тултӑр, Хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Сан ятпа телей пурте шеп тултӑр, Хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗнеке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес-ешӗл пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Вӑрнар районӗнчи Кӳмел Ямашра пурӑнакан Елизавета Марковна Степановӑна 85 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Аттепе Валентин Шемеевичпа 25 ҫул пӗр-пӗрне тӗрек парса тӑнӑ. Шел пулин те, атте ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Вӗсем пилӗк ача ҫуратса аслӑ ҫул ҫине тӑратнӑ. Юратнӑ аннене ҫӑмӑлах пулман, фермӑра ӗҫленӗ, ирех тухса кайса каҫченех тӑрӑшнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Паян юратнӑ анне пилӗк ачин ҫемйисемпе, 12 мӑнукӗпе тата 11 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Эпир аннене юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ялан хастар пул, ҫӳре сукмаку такӑр пултӑр, хаваслӑ сӑн-сӑпату пире яланах савӑнтартӑр. Эпир сана ырӑ та ӑшӑ кӑмӑлушӑн хисеплетпӗр, юрататпӑр. Мӗнле телей эсӗ пурри. Аннен ывӑлӗ те Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Николай Валентинович Степанов пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 60 ҫул тутарчӗ. Ӑна та ҫирӗп сывлӑх, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл, телей, тулӑх пурнӑҫ, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, юханшыв пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлаканӗсем 81 ҫулхи юратнӑ амӑшӗ, Люда аппӑшӗ, йӑмӑкӗсемпе кӗрӗвӗсем, Гена шӑллӗ, кинӗ, ачисем, Лиза, Света кӗрешӗсем, мӑнукӗсем, мӑшӑрӗсемпе тӑванӗсем, Марковсем, Константиновсем, кӳршӗсем, кумӑшсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах пурӑнакан Вера Михайловна Киргизова 85 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Пирӗн анне нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл ҫиччӗре чухне кукаҫи вӑрҫа тухса кайнӑ, унтан таврӑнайман. Хурлӑх йывӑр пулин те кукамай хуҫӑлман, ачисем ҫинчен шутланӑ. Сакӑр ача ӳстерсе вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Анне ялти вӑтам шкултан лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухсан тӳрлемӗра бухгалтер ӗҫне вӗреннӗ. Унтан «Рассвет» колхоза ӗҫе вырнаҫнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ. Учетчицӑран пуҫласа аслӑ бухгалтер таран ӳснӗ. Ӗҫӗ нумай пулнӑ. Колхоз ҫичӗ яла пӗрлештерсе тӑнӑ. Хӑй ӗҫне анне юратса, тӗплӗн туса пынӑ. Ӑна уншӑн районти Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Унӑн ятне «Рассвет» колхозӑн Хисеп кӗнекине те кӗртнӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, ялта та хисеплӗ ҫын. Анне хӑй ҫуралса ӳснӗ ял каччипе Андрей Федорович Киргизовпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ача пӑхса ӳстернӗ, пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Йывӑр чирлесе выртнӑ хыҫҫӑн 17 ҫул каялла атте ҫӗре кӗчӗ. Ку ҫухату хыҫҫӑн аннен вӑйӗ, сывлӑхӗ чылай чакрӗ. Апла пулин те вӑл ахаль лармасть. Мӗн вӑй ҫитнӗ таран тӑван килте пӗрле пурӑнакан ывӑлӗпе кинне хуҫалӑха тытса пыма пулӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан хӗрӗсем ҫинчен те манмасть, пурин валли те чӑлха-алсиш ҫыхса тӑрать. Пирӗн анне пуян. Унӑн ывӑл, икӗ хӗр, кин, икӗ кӗрӳ, пилӗк мӑнук тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Паянхи кун вӑл вӗсем пурришӗн, сывлӑхлӑ пулнишӗн Турра тав тӑвать. Вӗсен ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнса пурӑнать. Юратнӑ, хаклӑ анне, эпир сана ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пире тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ҫынна хисеплеме, ӗҫе юратма, пурнӑҫа хаклама, сӑпайлӑхпа тирпейлӗхе вӗрентнӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗсем, кинӗпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Шӑнкӑравлӑр аннесем патне Ӗҫсене пӑрахсах шӑнкӑравлӑр, Ыйтса пӗлер анне еплине. Юрататӑп тесе тата калӑр, Пурӑнма пире вӑхӑт ҫитмест. Эрне хыҫҫӑн эрне туйӑнмасть-ҫке, Анчах ӗмӗр вӑл икке килмест. Икӗ ӗмӗр анне пурӑнаймасть-ҫке. Ах, анне, каҫарсам мана тейӗр, Час-часах килменшӗн сан пата. Сывлӑхӗ еплерех ыйтса пӗлӗр, Тен, эмелте илсе пымалла. Пурӑнма пире вӑхӑт ҫитмест, Эрне хыҫҫӑн эрне туйӑнмасть-ҫке, Анчах ӗмӗр вӑл икке килмест. Икӗ ӗмӗр анне пурӑнаймасть-ҫке, Эпир хамӑр анне ӑсӗнчен. Чӗринчен нихӑҫан та тухмастпӑр, Эпир уншӑн ялан ачасем. Анчах пурте ҫакна ӑнланмастпӑр, Пурӑнма пире вӑхӑт ҫитмест. Эрне хыҫҫӑн эрне туйӑнмасть-ҫке, Анчах ӗмӗр вӑл икке килмест. Икӗ ӗмӗр анне пурӑнаймасть-ҫке. Пуҫӗнче унӑн шуралнӑ ҫӳҫсем. Аллисем те ӗҫпе кушӑрханӑ, калинкке еннелле куҫӗсем. Час-часах пӑхса-ши тен шывланнӑ. Пурӑнма пире вӑхӑт ҫитмест. Эрне хыҫҫӑн эрне туйӑнмасть-ҫке, анчах ӗмӗр вӑл икке килмест. Икӗ ӗмӗр анне пурӑнаймасть-ҫке. Шӑнкӑравлӑр аннесем патне, тархаслатӑп, паян шӑнкӑравлӑр. Лӑплантарӑр анне чӗрине, паянах, ырана ан хӑварӑр. Эпир хамӑрӑн аттепе аннене Нина Алексеевнӑпа Петр Семенович Сусловсене пӗрлешнӗренпе 45 ҫул ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Пирӗн атте Вӑрмар районӗнчи Тикеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Атте вара Мари Эл Республикинчи Мокрин районӗнчи Шордур ялӗнчен. Вӗсем Мари Элта паллашнӑ. Атте аннене пӗрре курсах килӗштернӗ. Пирӗн анне ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра бухгалтер пулса атте бригадирта тӑрӑшнӑ. Вӗсем виҫӗ ача, Таньӑпа Лена хӗрӗсене Вова ывӑлне ҫуратса ӳстернӗ. Эпир Таньӑпа Лена хӗрӗсем, икӗ Сергей кӗрӗвӗсем, Данил, Саша, Андрей, Роман мӑнукӗсем аттепе аннене чӗререн саламлатпӑр. Ку салам сӑмахӗсем ҫумне кӳршӗсем, тӑванӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Аттепе анне пурнӑҫра йӑлтах ҫурмаран пайласа пурӑнаҫҫӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурнӑҫ сукмакне такӑрлатаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне шанчӑк парнелесе пурӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсене малашне те ҫирӗп сывлӑх, ҫемье телейӗ, ӑнлану сунатпӑр. Паянхи пекех ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр, нихӑҫан та пуҫӑра ан усӑр. Сире хисеплесе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Пурин ҫине те пӗрешкел Пӑхать пулсан та сар хӗвел Ыттисенчен кӑшт ытларах Хӗртет пулсан мана суйларӗ вӑл паллах Сана ман хамӑн ытамра Пӗр чарӑнмасӑр чуп туса Калас килет ҫак сӑмаха Санпа кӑна туяп телейлӗ эп хама. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Кун пек ачаш туйӑмсемпе вӑй-хал юлмарӗ кӗрешме. Ҫырнӑ пулсан пулма пӗрле, ӑш сӑмахсем калар икешер пӗр-пӗрне. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Эпир хамӑрӑн аннене, тӑвана, асаннене, кукамая, аппана, йӑмӑка, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Серенкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ Анна Михайловна Малышевӑна 65 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пирӗншӗн тӳпери ҫутӑ хӗвелтен те ӑшӑрах. Пурнӑҫра кашни куну ырлӑхпа, юратупа, килӗшӳпе, ҫутӑ ӗмӗтпе тултӑр. Хурлӑх аякран пӑрӑнса ирттер. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Анна Михайловна Михаилпа Мария Ямброськинсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗ хыҫҫӑн Патӑрьел районӗнчи ветеринари училищине пӗтернӗ. Алла диплом илсен Путь Ильича колхозра ветеринарта тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра Анатолий Михайловичпа 1977 ҫулхи январӗн 22-мӗшӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Унпа пӗрле виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем йӑмӑкӗ ӑна хисеплеҫҫӗ, вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Шел те, мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Анна Михайловна ултӑ ачине те ура ҫине тӑратма пултарчӗ. Халӗ кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Пушӑ лармасть, выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Ялти культура ҫурчӗн хорне юрлама ҫӳрет. Юратнӑ ӗҫне пӑрахмасть, выльӑх-чӗрлӗхе сиплет. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗ, виҫӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ, Куликовсен, Ориновсен, Ямброськинсен ҫемйисем. Ачашла чӑнкӑ ҫыран хӗрне Атӑл хӑйӗн хумӗпе ачашӑн Лӑпкӑн ҫил пуплет вӑрманӗпе. Итлесе вӗсене тӑранаймастӑн Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те Мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Тусималсене ҫӳрен ҫӗклесе. Е! Вот мотор! Тепӗр чух ҫын ӑраскал ҫине Кӳренме, ӳпкелешме пӑхасшӑн Ҫӗр ҫинче телейӗ ҫук тесе Туйӑмне ӗмӗрлӗхех пытарасшӑн Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла Вӗҫекен е тискер кайӑксем те Мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Халӗ вара эсир Ҫӳллӗ ҫӳллӗ ҫӗклесе вот мотор. Халӗ вара сирӗнпе пӗрле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Тепӗр хутчен. Ҫума-ҫуман ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Yeah! Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ывӑл, мӑшӑр, атте, асатте, шӑллӑм, кукка Юрий Вячеславович Мясников Елчӗк районӗнчи Тӑрӑм ялӗнче 1967 ҫулхи мартӑн 12-мӗшӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Пӗчӗкрен ӗҫпе туслашнӑ. Шкул хыҫҫӑн тӑван колхозра уй-хир бригадирӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫар тивӗҫне Беларуҫра пурнӑҫланӑ. Ун хыҫҫӑн агрономра ӗҫленӗ. Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумне пӗтернӗ. 2005 ҫулта ӑна Рассвет хуҫалӑх ертӳҫи пулма шаннӑ. Ҫак ӗҫре вӑл 17 ҫул ырми-канми тӑрӑшать. Хуҫалӑх малтисен йышӗнче. 1991 ҫулта кӳршӗ ял хӗрӗпе Алена Петровнӑпа ҫемье ҫавӑрать. Икӗ ывӑл ҫуратса аслӑ пӗлӳ панӑ. Вячеслав ҫемйипе тӗп килте пурӑнать, Владимир хулара тӗпленнӗ, вӑл та ҫемьеллӗ. Тӗп килте 87 ҫула кайнӑ амӑшӗ те пурӑнать. Тӑвансем, хӑта-тӑхлачсем кӗрекене пуҫтарӑнсан Юрий Вячеславович купӑс каласа килнӗ хӑнасене савӑнтарать. Хаклӑ ҫыннӑмӑра тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн патшалӑх Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ят панӑ. Республика тата район шайӗнчи хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Хисеп хӑми ҫинче унӑн сӑнӳкерчӗкӗ пулнӑ. Районти ҫичӗ сасӑв депутачӗ вӑл. Эпир Юрий Вячеславовича 55 ҫулхи юбилейпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑлҫи пек вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ӑнӑҫу, ҫутӑ раскал сунатпӑр. Пирӗн юратӑва тимлӗхе куллен туйса, ачусен мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗпе савӑнса пурӑн. Чӗререн юратса, хисеплесе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, виҫӗ мӑнукӗ, тӑватӑ пӗртӑванӗ, вӗсен мӑшӑрӗсемпе ачисем, ҫывӑх тӑванӗсем, хытӑ тӑхлачисем. Ҫавӑн пекех тӑхлачӗн кӳршӗ Тип Тимеш ялӗнче пурӑнакан Светлана Анатольевна Михайлован та ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ахрӑмӗ чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасин калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасин калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эпир юратнӑ мӑшӑрӑма хаклӑ аттене, хуньӑма, асатте-кукаҫине, тӑванӑмӑра, Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Алексей Константинович Митрофанова 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1942 ҫулта хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. 13 ҫултах хӑйӗнчен аслӑрах юлташӗсемпе ҫамрӑк пӑрусен кӗтӗвне кӗтнӗ. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне Туркестан ҫар округӗнчи Узбекистанра пурнӑҫланӑ. Таса тивӗҫе пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн атте тӑван яла таврӑнать, механизатор профессине алла илет. Канӑҫсӑр чун-чӗреллӗ ҫыннӑн ӗҫне хакласа Ленин орденлӑ гвардеец колхоз механизаторне Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ӗҫленӗ хушӑрах пӗлӳ шайне ӳстерес тӗллевпе каҫхи шкула ҫӳренӗ. Аттестат илсен Ҫӗрпӳри совхоз-техникумра 3 ҫул куҫӑмсӑр майпа вӗренсе диплом илнӗ. Ӑна механика лартаҫҫӗ. Чылай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗ хыҫҫӑн инженер-строитель пулӑшуҫинче тимлет. Каярах инженерта тӑрӑшать. Обществӑлла ӗҫре те хастар атте. Ӑна пӗрре мар ял совет депутачӗ пулма суйланӑ. Темиҫе ҫул ял старости тивӗҫне туса пынӑ. Шӑпама тав тӑватӑп, тет пирӗн атте. Пурнӑҫ ҫул-йӗрӗпе юнашар утма суйласа илнӗ мӑшӑрӑм Вера Евстафьевна ҫур сӑмахран ӑнланакан ҫын пулчӗ. Пирӗн аттепе анне виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Кашни ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Уявсенче атте-анне хӑтлӑ ҫурчӗ сакӑр мӑнукӗн хаваслӑ сассипе тулать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сар хӗвел ӑшшипе, пурнӑҫӑн ырлӑхӗпе киленсе пурӑнма, кашни ҫӗнӗ кунпа хӗпӗртесе тулли пурнӑҫпа пурӑнма сунатпӑр. Сывлӑх пулсан укҫаллӑ этемрен те пуян вӗт эпир. Пурнӑҫ хакне туйса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чунупа пул ӗмӗр ҫамрӑк, телейпе пӗрле ҫӳре. Яланах ырӑ-сывӑ пулсам аттеҫӗм. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗ, сакӑр мӑнукӗ, икӗ йӑмӑкӗ ҫемйисемпе. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра Ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Аннешӗн чун парса пурӑнаканни. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннене, мӑшӑра, кукамая, асаннене тӑхлачӑна Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче пурӑнакан Нина Васильевна Исливановӑна юбилейпа саламласшӑн. Вӑл 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Кӳршӗ ялта Нӑрваш Шӑхалӗнче ҫуралса ӳснӗ. Екатерина Атикина ҫиччӗмӗш ачи пӗр хӗр пулнӑ. Анне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Шӑхальти следсоветра ӗҫлеме тытӑннӑ. Пилӗк ҫул культура вучахӗн ертӳҫинче ӗҫленӗ. Ҫӗнӗ культура вучахӗн пӗрремӗш уҫҫине вӑл илнӗ. Унта ӗҫленӗ вӑхӑтрах счетовод-кассир пулса нумай вӑхӑт тӑрӑшнӑ. Темиҫе сасӑв депутатне суйланнӑ, обществӑлла ӗҫсене яланах хастар хутшӑннӑ. Нумай вӑхӑт халӑх судӗнче заседатель пулса тӑрӑшнӑ. Унӑн районтан панӑ хисеп хучӗсем питӗ нумай. Анне ялан малти ретре пулнӑ, Чӑваш Республикин хисеп хутне те тивӗҫлӗ пулнӑ. Тетӗшӗ лавкка уҫсассӑн анне унта ӗҫлеме куҫнӑ. Вӑл сутуҫӑра вунӑ ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Вӗсем аттепе Николай Николаевичпа 1982 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Хӑйсем уйрӑлса тухса ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе кӑларса, аслӑ пӗлӳ парса тӳрӗ ҫул ҫине кӑларнӑ. Вӗсем нумай выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Вӑхӑтӗнче лаша та усранӑ. Вӗсем халӗ мӑшӑр кӑвакарчӑнпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Паянхи кун та ҫӗр ҫинче ӗҫлеҫҫӗ, ҫывӑх лартаҫҫӗ. Кашни канмалли кун ачисемпе мӑнукӗсене кӗтеҫҫӗ. Халӗ пилӗк мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсене питӗ хытӑ юрататпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунатпӑр. Пӗр кӗсьинче ырлӑх, тепринче пуянлӑх пултӑр. Ҫакна упрамашкӑн сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, кӗрӗвӗ, хӑтипе тӑхлачи тата пилӗк мӑнукӗ. Мӗн кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлете палӑратӑн тухса, шӑлакан йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса, шӑлакан йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни каллӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни каллӗсем. Ҫуна ярӑҫса кӑмӑлтан. Чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра Шупашкар районӗнчи Алькеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вӑрнарта пурӑнакан Тамара Константиновна Матьковӑна 93 ҫул тӑрнӑ ятпа тата иртсе кайнӑ хӗрарӑмсен кунӗпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, мӑнукусен ачисемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Пӗчӗкренех Тамара паха тӗрӗ артельне пуҫарса яракан мӑнакӑшӗнчен тӗрлеме вӗреннӗ. Вӑл ӑста тӗрленӗ, цех маҫтӑрӗ пулса тӑнӑ. Хӗр-тантӑшӗсемпе пӗрле вӗсем ӑмӑртмалла тӑрӑшнӑ. Тамара та куравсем валли тӗрленӗ, хӗр-тантӑшӗсем те советсен ҫуртне унта пӗр уйӑх ларса ниҫта тухмасӑр тӗрленӗ. Халӗ те Тамара Константиновна хӑйӗн тӗрленӗ ҫыхнӑ япаласене пире парнелесе савӑнтарать. Эпир ӑна юрататпӑр, чӗререн тав тӑватпӑр. Салампа Алькеш ялӗнчи тӑванӗсем. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ирт юртать куҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Ирт юртать куҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сӑра ларать, Сӗтел ҫинче автан яшки, улма-ҫырла чашки-чашки. Сӗтел ҫинче автан яшки, улма-ҫырла чашки-чашки. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, ҫитеймесрен чунтан хӑрать. Ирт юртать куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Ирт юртать куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сӑра ларать, Сӗтел ҫинче автан яшки, улма-ҫырла чашки-чашки. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ирт юртать куҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Ирт юртать куҫне ухать, тӑван киле ҫитме васкать. Ҫак ҫурхи кун эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, Канаш районӗнчи Энтрияль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шӑхасан ялӗнче пурӑнакан Борис Тимурович Федорова 65 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1957 ҫулхи пуш уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. 1973 ҫулта шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн юханшыв училищине вӗренме кӗнӗ. Вӗренсе пӗтерсен ҫарта икӗ ҫул хӗсметре пулнӑ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑннӑ. Вӑл ялти Киров колхозра бригадир пулса ӗҫленӗ. 1979 ҫулхи ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Канаш районӗнчи Ухман ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зинаида Павловна Григорьевӑпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вӗренсе ура ҫине тӑратнӑ. Тӗпренчӗкӗсене мӑшӑрлантарса пилӗк мӑнукпа киленеҫҫӗ. Шел пулин те, пӗр ывӑлӗ вӑхӑтсӑр ҫамрӑклах пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Атте Шӑхасанти ЖБ хуҫалӑхра чылай ҫул экскаваторщик пулса ӗҫленӗ. Ӗҫре палӑрнӑ. тавӑрнӑшӑн атте тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ те тивӗҫлӗ канма тухнӑ пулсан та Шӑхасанти тип ҫу кӑларакан предприятире вӑй хурать. Ӗҫре пирӗн аттене хисеплеҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра халь лармасть, килте ӗҫлет, хӗлле вӑрмана йӗлтӗрпе ҫӳрет, ҫулла велосипедпа ярӑнать. Картиш тулли чӑх-чӗп усраҫҫӗ, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшаҫҫӗ. Юрий ывӑлӗ ҫемйипе Тамбов хулинче пурӑнсан та час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Люда хӗрӗ Шупашкар хулинче пурӑнать, вӗсем те пӗрмаях пыраҫҫӗ. Эпир, мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӳпе кинӗ, мӑнукӗсем ҫак чаплӑ кун Борис Тимуровича тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, вӑй-хӑват пултӑр. Чун-чӗререн саламласа Зинаида Павловна юратнӑ мӑшӑрӗ, Юрий ывӑлӗ, Люда хӗрӗ, Ирина кинӗ, Андрей кӗрӳшӗ, Кристина, Кира, Даша, Ульяна, Варя мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑкин, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫура ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Юратнӑран та юратнӑ кукамая ӑшпилӗ тӑванӑмӑра Шупашкар районӗнчи Ункӑпуҫ ялӗнче пурӑнакан Людмила Васильевна Фоминана 70 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катек ялӗнче Пайкинсен ҫемйинче 1952 ҫулхи пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Сакӑр класс пӗтерсен Шупашкарти суту-илӳ училищине вӗренме кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтра пулас мӑшӑрӗпе Константин Федосеевич Фоминпа паллашнӑ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Людмила Васильевна 25 ҫул лавккара тӑрӑшнӑ, чирлесен яла пурӑнма куҫнӑ. Кил-тӗрӗшри, пахчари пур ӗҫсене пурнӑҫланӑ, выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ. 2016 ҫулта хӗрне, 2017 ҫулта мӑшӑрне ҫухатма тиврӗ унӑн. Йывӑрлӑхне сахал мар чӑтса ирттерме тиврӗ. 2018 ҫулта Валерия кӗҫӗн мӑнукӗ ҫурални уншӑн пысӑк телей пулчӗ. Хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра юбилейпа саламласа нумай ӑшӑ сӑмах калатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул тулли телей сунатпӑр. Кӑмӑлу яланах ырӑ пултӑр, ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ҫӗр ҫинче мӗн лайӑххи пур, саншӑн пултӑр. Ҫумра ҫывӑх тӑвансемпе юлташсем пулччӑр. Турӑ упратӑр сана. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ ылтӑнран. Питӗ хытӑ юрататӑп сана, ӑш кӑмӑлушӑн тав тӑватӑп. Саламлаканӗсем Саша мӑнукӗ, Валерий кӗҫӗн мӑнукӗ, Олег кӗрӳшӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, Хӗвел сапать-и ачаш хӗлхем, Мӗн пур ырри сан валли кӑна, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма, Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма, Савӑнӑҫра та ӑнланура. Хамӑрӑн хисеплӗ те юратнӑ ҫыннӑмӑра Красноармейски районӗнчи Яманак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Порфирьевич Тимофеева 65 ҫулпа саламлатпӑр. Вӑл нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен ҫамрӑк каччӑ салтака кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан водителе вӗренсе тухнӑ. Красный Сормов хуҫалӑхра автобус водителӗ, кайран тракторист пулса ӗҫленӗ. 1980 ҫулта Зоя Алексеевна Тимофеевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл пӑхса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Владимир Порфирьевич халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ҫирӗп хуҫалӑх тытса пырать, выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, каникул вӑхӑтӗнче мӑнукӗсем яла васкаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, санӑн сӑн-питӳнте яланах ӑшӑ кулӑ вылятӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх тӑванусемпе юлташусем пулччӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа телей яланах ҫумра пулччӑр. Ҫын ҫинчи хисепе нихӑҫан та ан чактӑр. Ырӑ кӑмӑлу, тараватлӑху ан иксӗлтӗр. Тата та нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ытарми хурт купӑс сасси, Хӗрсем юрлаҫ юрату юрри, Ҫутатать кӗмӗл уйӑх ҫути, Ташлама чӗнет ташӑ карти. Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Асамлӑ вут купӑс сасси, вылянать авра купӑс пӗрми, чӳхенсе ларать ыраш пусси, хаваспа ӗҫлет тӑван ырми. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и, ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и? Ҫунатлӑ вут купӑс сасси хӑй патне чӗнет асам тӗнчи. Кӑмӑла ҫӗклет уҫать яри, епле аван-ҫке тус нумаййи. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Илемлӗ хут купӑс сасси, тутлӑ йӑха татаканни, пурнӑҫа илем кӳрекенни, телей айне пултараканни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Ташламасӑр епле чарӑн-ши? Кайрӑмӑр, кайрӑмӑр! Пелагея Петровна Квакована сенкер экран ҫывӑхнерех йыхравлатпӑр. Унӑн ҫак кунсенче пысӑк уяв. Пӗлтерӗшлӗ кунпа хаклӑ ҫыннӑмӑра чӗререн саламлатпӑр. Вӑл Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Ерепкино ялӗнче 1967 ҫулхи пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Чистай хулинчи медицина училищине вӗренме кӗнӗ. 1982 сакӑр ҫулсенче фельдшер профессине алла илнӗ хыҫҫӑн Ҫарӑмсан районӗнчи Кивӗ Йӗлмел каччипе Иван Кваковпа пӗрлешсе виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе кӑларнӑ. Кваковсем ҫемье ҫавӑрнӑранпа 35 ҫул ҫитрӗ. Саша ывӑлӗпе Наташа хӗрӗ ҫемьеллӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Айвенко ывӑлӗ нарӑсӑн 28-мӗшӗнче 13 ҫул тутарчӗ. Вӑл ҫиччӗмӗш класра вӗренет. Кирпӗч ҫурт хупаласа лартнӑ. Выльӑхсем картиш тулли. Пелагия районти центрта васкавлӑ пулӑшу паракан тытӑмра 20 ҫул ытла ӗҫлет. Хӑйӗн ӗҫне яланах яваплӑха туйса тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Эпир ӑна саламлас тӗллевпе пурте пӗрле пуҫтарӑнтӑмӑр. Пӗртӑвансем саккӑрӑн эпир, ултӑ хӗрпе икӗ ывӑл. Хаклӑ ҫыннӑмӑра уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хал, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, юхан шыв пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Кун-ҫулу хӗвел пек ҫутӑ, сукмаку таса та такӑр пултӑр. Ҫывӑх ҫынсем яланах юнашар пулччӑр. Салампа мӑшӑрӗ, ачисем, тӑванӗсем. Уявсемпе сире, тӑвансем, саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Сывлӑх, телей, юрату! Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ куна савнӑ ҫыннӑм эсӗ хӗвел евӗр илӗртетӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эс асамлӑ санпа савӑнатпӑр сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ, тӑссем, пӗр сӑмахсем, аҫу-аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле санпа. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ак иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫирӗп сывлӑх харӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланччӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса эс савӑн, ҫӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ак иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саваплӑ чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Пуш уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнче пурӑнакан Нина Петровна Воробьева тӑхӑрвунӑ ҫул тутарчӗ. Тӑхӑрвунӑ ҫул тесе калама ҫеҫ ҫӑмӑл. Ҫак тапхӑрта темӗн те курнӑ, нумай йывӑрлӑх чӑтса ирттерме пултарнӑ юбиляр. Ӗлӗк нушине нумай курнӑ. Халӗ ырлӑх курса ҫӗр ҫултан иртиччен пурӑнмалла пултӑр. Йывӑр ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ Нина Петровна. Вӑрҫӑ пынӑ вӑхӑтра та, каярах та ялти Россия, халӗ Искра колхозра ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑт Вӑл вӑхӑтра мӗнпур йывӑрлӑх ялти хӗрарӑмсен хулпуҫҫи ҫине тиеннӗ. Пур ӗҫе хӑйсенех пурнӑҫлама тивнӗ. Тырӑ та вырнӑ, авӑн та ҫапнӑ, ӳркенсе тӑман. Петр Ефремович мӑшӑрӗпе пилӗк ача, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗре ҫутӑ кунӑн илемне кӑтартнӑ. Ҫурт лартса ҫирӗп хушма хуҫалӑх тытса пынӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Ҫак сумлӑ юбилейпа эпир, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем хаклӑ ҫыннӑмӑра пур кӑмӑлтан салмаса пурнӑҫра иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ҫулсем иртнине пӑхмасӑр кашни ҫӗнӗ куншӑн савӑнса, ыранхи кун ҫинчен ӗмӗтленсе нумай ҫул пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлна тупаясчӗ санӑнне, хаклӑ Нина Петровна. Ачашласа та лӑпкаса чун-чӗререн эс юратса ӳстертӗн ачусене. Тӑван килтешӗн халь пӗччен тӑрса эс юлтӑн та кӗтен. Ӑҫта-ши сан чӗпписем? Е сан кулян, сан кулян тӑван анне? Ачусене кӗтсе ялан тӑван килте. Пуҫтарӑнса вӗҫса ҫитӗҫ халь пурте. Шавланӗҫ мӑшӑр куҫусем куҫҫульсемпе. Ывӑлсемпе хӗрсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, ҫумра мӑнукусем. Хаваслӑ кулӑпа ҫеҫ вӗлле хурчӗсем пек сӗрлеҫ. Ҫумра сан пепкесем. Е сан хурлан, сан хурлан тӑван анне. Тухса кайсан сан ачусем ыранӗнче. Асатса ярӗс пил парса ачусене. Шӑлса илсе тутӑрла куҫҫульсене. Е сан хурлан, сан хурлан тӑван анне. Аса кайсан сан ачусем ыранӗнче. Асатса ярӗс пил парса ачусене. Шӑлса илсе тутӑрпа куҫҫульсене. Санӑн ҫуралнӑ кунупа чун-чӗререн саламласа калатпӑр ыр сӑмахсем. Сӗтел тавра пуҫтарӑнса сана чунтан саламласа юрлатпӑр халь юрӑсем. Эс анне асра ялан, ирте каҫ умра тӑран. Эс сан хурлан, сан хурлан тӑван анне, тухса кайсан сан ачусем ыранӗнче. Асатса ярӗс пил парса ачусене, шӑлса илсе тутӑрпа куҫҫульсене. Сан кулян, сан кулян тӑван анне, ачусене кӗтсе ялан тӑван килте. Пуҫтарӑнса вӗҫса ҫитӗҫ халь пурте, шӑпланӗҫ мӑшӑр куҫусем куҫҫульсемпе. Паянхи ҫурхи илемлӗ кун пирӗн юратнӑ анне хисеплӗ хуняма, ырӑ кӑмӑллӑ кукамай асанне тӑхлаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Сидукасси ялӗнче пурӑнакан Вивия Кузьминична Егорова пуш уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче сакӑрӑн ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Мӗн тери пысӑк телей вӑл анне ҫумра пурри. Пирӗн анне нумай ҫул Муркаш районӗнчи Передовик совхозра уй-хир бригадинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Чылай хисеп хучӗсене парнесене тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ. Яштака каччӑпа Петр Архипович Егоровпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса ҫичӗ ачана кун-ҫул парнеленӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн тӑма пулӑшнӑ. Вӗсем халӗ пурте ҫемьеллӗ. Аннен йывӑрлӑхне те, хурлӑхне те курма тӳр килчӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ тата Петя мӑнукӗ пирӗнтен вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Анне чӗри ялан ачисемшӗн ҫунать, вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Тавах сана, анне, хӑвӑн чун-чӗрешӗн пире парнеленӗшӗн. Анне пулсан ылтӑн та кӗмӗл те кирлӗ мар пире. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Кӳрентернӗ пулсан каҫар пире. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана, аннеҫӗм, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе вӗрентнӗшӗн. Санӑн маллахи пурнӑҫу ырӑ пулӑмсемпе тулли пултӑр. Куҫу телей куҫҫулӗпе кӑна шывлантӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Кӑмӑлу сан ылтӑн, аллу ӗҫчен. Халӗ анне Шупашкарта Роза хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Пӗрре те ӗҫсӗр лараймасть. Пурин валли те алсиш нуски ҫыхать. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма юратса пӑхать. Аннеҫӗм, сан ҫумӑнта яланах шанчӑклӑ та ӑшӑ. Сӑн-питӳ те яланах кулӑпа ҫӳҫтер. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тӗрекӗ, вӑй-хӑват ҫуначӗ. Ачусемпе, вунӑ мӑнукупа, вунтӑватӑ кӗҫӗн мӑнукупа кунран-кун савӑнса, киленсе пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем сана пурӑнма вӑй-хӑват парса пыччӑр. Юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑшӑн савӑнатпӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Ҫулсем шыв пек юхаҫ пулин те чунупа яланах ҫамрӑк пул. Хӑвна упра, сан пек юрӑх ҫук. Эсӗ пире кирлӗ тус-йышпа пурӑнма. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юман пек ҫирӗп сывлӑх канлӗ ватӑлснатпӑр. Ҫавӑн пекех ҫак кунсенче Иринӑпа Валя мӑнукӗсен 35 ҫулхи юбилейсем пулаҫҫӗ. Родион кӗҫӗн мӑнукӗн те ҫуралнӑ кунӗ ҫывхарать. Аннен йӑмӑкӗн хӗрӗн Верӑн та 50 ҫулӗ пулчӗ. Вӗсене те саламлатпӑр, илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, тӑватӑ ывӑлӗпе кинӗсем, вунӑ мӑнукӗпе вӗсен мӑшӑрӗсем, вунтӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтӑ тӑхлачисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ, кӳршисем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳллӗн, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗн Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сасу асаплӑ, Захарать паян те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑхалу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтарӑн хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене салманӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастир пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.